Honda Vario 225U. Di bagian bak CVT ada bekas tetesan oli. Filter saya buka, ternyata ada genangan cairan di sini. Kemungkinan ini uap oli bercampur dengan air. Kemudian di bagian filternya, nah ini banyak air ya. Nah, ini air ini uap air ini. Nah, kemudian ini ada sedikit ada warna kopi susu di filternya. Hati-hati, kemungkinan besar segera cek kondisi oli mesin, kemungkinan bercampur dengan air radiator.